Sight a Serena time. Sight a Serena time. Oh, yuh nuh fi tell lie then, man. Oh, yuh nuh fi tell lie then, man. Yeah, I don't do this like that. And yuh nuh time. Okay. A must be dat mek mi love him so. All the time. Sure. Then when yuh come down piss a night, yuh nah go kick yuh weh. Want one necklace fi him. Ah, till Sight a seh one necklace fi him. Chain fi him. Cat chain. Oh. Mi want cat chain fi him. Yuh time, Rena, man. A true, man. How Sight a know seh him get time? How Sight a know seh him get time? No, can't nothing fi me. Yeah, man. Sight a Serena time. Sight a Serena time. Oh, yuh nuh fi tell lie then, man. Oh, yuh nuh fi tell lie then, man. Yeah, I don't do this like that. And yuh nuh time. Okay. A must be dat mek mi love him so. All the time. Sure. So fan breeze a blow. Unu can't complain seh unu hotter now. Fan a blow pon unu, cool breeze a blow pon unu, mek unu feel nice. Yuh know him a beg fan. Alright. Yuh know him a beg fan fi mi comfortable, man. Yeah. Comfortable. Yeah, him a beg fan fi mi comfortable, yuh know. Dem. No, dem love mi more than yuh. Yeah. Tell the nation when they are talking. Come tek mi car breeze, yuh know. Come. Long time I get a fan breeze, man. Come. Come get breeze. Yeah, get it. Yeah, get it. You feel nice. Yeah, man. Oh, God bless you. Go back. Someday yuh go back and come back so pretty. Yeah. Yuh know, so that person. Yeah. Yuh know, so that person. Wow, it is a It is a take care. Cool. Yeah. Yuh have to feel that. Yuh have to feel it. Yeah. So night time we can spin it. We can rotate. Yeah. Sight a know fi work it. Yeah, mi show him. See it again? Hope yuh nuh spoil it. Yuh just turn that something until it come on. If yuh spoil it. So mi get an extension there so we can have a distance. Okay. Yeah. Well, yuh nah wait at all. Likkle rice and salt mackerel mi a cook up with macaroni. Okay, yuh nuh want fi cooking. Yeah, give Fergie now. Mi nuh seh mi nuh want no cooking, but yuh know, mi a come go yah now. Okay. Yeah. Well, another time when yuh come back. Mi nuh spoil the fun. Eh? Put it round this one, yuh come. Wait. No, sir. Yuh can't stay around this, sir. Yeah, till it start already. Put it round this one. Around this, so it, yuh put it round this. Yuh can't go round this, sir. No. Try it there, so mek mi see. Mi a seh, tell what that something a crawl on mi back. Alright, it a must. Yes, right there, sir. Right there. Then when yuh come down piss a night, yuh nah go kick yuh weh. Him can't stay so, Fergie. And when him come down from bed, him. Alright, yuh a gwaan. This a fi go up some more. The bed a fi go up some more. It a go sort out. It a fi go push up more. Yeah. It a fi go push up. Yeah. Fergie must hungry there now. Fergie nuh hungry. Fergie seh nah wait. I cook some rice and mi a go put on mi shoes, yuh know. Because mi nah come back to the food though. Why seh it? Chop! Jesus, Jesus. Seh that seh nah go back. Him love a food, yuh see. That mean yuh nah go that way. Whack. Big one, yuh want him. That yuh want. Yeah. He come fight mi out. Oh, God. Why yuh faithful fi true? It's a nice one. Yeah, man, it nice. Right, the nation dem a look out fi mi, God. Yeah? Yeah. My God. Dem know yuh burn up. Yeah? Dem know yuh burn up, so. Okay. Mi cold breeze blow for real. Try to wash the rice now. No, help mi. Sighter, we in here, mi a kill up miself, a do this and Sighter nah help mi. Oh, Jesus. Sighter response outside. Outside. Remember, him a yard man, yuh know. Plant up weh fi plant up, chop down di tough bush dem weh weeper can reach, yuh know. Weeper can go in. Yes. When dem have di cold steel, fi mix lemonade, carry go. Which provision? Yuh eat it out, man. No provision nuh deh deh, yuh too lie. I nuh eat out di provision. No, a empty frying pan yah, him, Fergie. No, no less. Wah mek yuh lie so? No, no, him deh fi eat out, yeah. Okay. From morning him crave out, so sitting fi him deh now. Empty, a empty frying pan. Two little oil in dem recover it. Nothing in deh, yeah, Fergie. Nothing in deh. Nothing ever in deh. Yuh remember dat likkle kitten here? From up on di work side? Yeah. Must strive. Want one necklace fi him. Raatid. So it a seh one necklace fi him. Cat chain. Oh. Want one cat chain fi him. Fergie kitty nuh watch yuh pot. Fergie kitty nuh watch yuh pot right now. I seh grow. From him come and him grow. Him feed. Dat one yah watch yuh pot. If Fergie puss big and My puss a big bull puss. And a bull dis. Oh, bull. Him a seal, him never seal. Raatid. Yes, a man puss dis, Fergie. A nuh woman. Oh. Him nuh look fine. Which man dat? A which man dat a come inna yuh yard? A who was to me? And dat mi a seh too. A who dat? A which man dat a come inna yuh yard? A who dat? A which man dat a come a Rita yard? A which one is dat? Weh yuh do dat? Weh yuh hear dis one ask weh mi a do inna mi yard? I will come check mi auntie Rita inna a long time. Mi nuh see her. Mi a come check her fi see if she alright and this something by yuh. Weh yuh do dat, Fergie? No, round yah mi live, Chatteran. Rita, wah gwaan? A long time mi nuh see yuh. Chatteran, come look fi yuh. Check up on yuh. A today him deh yah a boast bout yuh, seh yuh alone buy him drink. Eh? Yeah. A true, Rita. Yuh always buy yuh drink. Yuh have a child, yuh know. Him seh yuh buy drinks, no one else. Chatteran. Either Fergie or yuh. A true. Yuh put di clothes dem inna barrel already? Yeah. Raatid. Clothes gone inna barrel already. Yeah. Arena, mi a go up go sort out, mi a sort out, alright? Yuh nuh see no crab run up and over yah? Crab inna di hole dem bout yah. Oh, di mosquito man a come spray di place. Mi a go over go check di place. So weh yuh come from, Chatteran? Sight dem. I seh yuh a gwaan wicked, all cold skin up already. Sight, memba fi drop dem here fi mi here. So when di whipper man a come. Yeah, man, yeah, I did something, I want go see something tomorrow. Yuh see one yam deh, go plant dis. Man, plant a grass. Go right. Yeah. Chop, chop. See di boss cold skillet here. See cold skillet here, well packed. Yeah, man, when bag time come, we get bag. See it here, boss, look investment dis. So yuh can get 100 bag a coal out a dis, yuh know. 15 bills per bag. So yuh can make a likkle ting rich and have a likkle ting fi rotate. Yeah. But dem rough is a shame. But yuh fi dem time and now, T Nation. Oh yeah. Alright. Okay, I come in fi get di something. Tek out di key deh, Gil. Tek out di key. Okay, I come in fi get di something. Yeah. Pinch out outta it. Gi mi whistle. Think yuh lock off. Eh, mi now. Anyway, later. Yeah. Alright. Alright, T Nation. Mi a go relax myself now. Spend one half an hour pon TikTok.